Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika, daw kaba 8 kaji 21 kaw nna 30 du hkra rai nga ai. Shi shanhte hpe, "Ngai wa mat na nngai. Shaloi nanhte ngai hpe tam na marin dai. Rai timung, nanhte gaw tinang a shahpyit mara hta si na myit dai. Ngai wa ai shara de nanhte n du lu na myit dai," ngu wu ai. Dai re ai majaw, Yuda masha ni gaw, "Shi gaw 70 sat si na kun? Hpa majaw nga yang, 'Ngai wa ai shara de nanhte n du lu na myit dai,' nga nna shi tsun ai re," nga nna tsun hkat ma ai. Shaloi shi shanhte hpe, "Nanhte gaw lawu tsang hte seng ai ni rai nga myit dai. Ngai chyawm gaw lahta tsang na rai nga nngai. Nanhte gaw ndai mungkan ga na ni rai myit dai. Ngai chyawm gaw ndai mungkan ga na n rai nngai. Dai majaw nanhte gaw tinang a shahpyit mara hta si na marin dai, ngu nna ngai nanhte hpe tsun ai gaw, ngai gaw dai wa rai nga nngai hpe nanhte n kam myit yang gaw, nanhte gaw tinang a shahpyit mara hta si na myit dai," ngu wu ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Yesu si hkam na lam tau tsun ai lam hpe na lu ga ai. Ngai hpe shangun dat ai wa gaw dingman dinghpring ai wa re, shi a tsun numhtet ai mahkra hpe mungkan masha ni hpe ngai tsun ntau ya ai re, nga nna Madu Yesu tsun da nga ai. Madu Yesu hte Kawa Karai Kasang gaw grai ni hte hku hkau ai re lam tsun dan nga ai. Dai hpe Yuda masha ni gaw n lu hkap la nga ma ai. Bai Yesu tsun ai, "Ngai sa na shara de nanhte lu sa na n rai," ngu tsun ai ga hpe mung n chye madat nga ma ai. "Ngai hpe shangun dat ai wa gaw ngai hte rau nga nga ai," ngu wu ai. Dai wa gaw ngai hpe kabai tawn da na n rai, hpa majaw nga yang, shi Madu ra sharawng ai lam hpe ngai hkan galaw sa ai majaw nan rai nga ai. Dai matsun da ai ga hte maren sha, Madu Yesu hkan sa shatup nga ai. Dai zawn sha, anhte Hkristan ni a prat hta mung, Madu Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe hkan sa na matu anhte a lit kaba nan rai nga ai. Tsawra ai shingkam dat nga ai nu wa hpunau ni e, Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe tinang tut e madung da hkan sa nga ai kun? Dai n rai yang, Madu ra sharawng ai lam hpe chyu sha hkan sa shakut nga ai kun? Tinang hkum tinang san jep yu ga. Dai rai yang, Madu Karai Kasang a ra sharawng ai lam ni hpe hkan sa shatup yang, Madu Karai Kasang gaw anhte hte arau nga nga ai hpe anhte chye maram hkam sha wa lu na gaw, teng sha rai nga ai law.